Ngaikhetute tengteng Easter Sunday chibai. Hankhuk apan ni thum nunga Jesu Khrist a thohnawnna ni hi saptuamte'n kum tengin Easter Sunday, ahihkeileh Resurrection Sunday, Jesu Khrist thohnawnna ni chiin i na zang zel a. Ahihleh Easter Sunday poimohna bang ahi diam? Easter Sunday bang ziaka zang i hia chih saulou in kikum le i chi ahi. Easter Sunday poimohna ahihleh sihna tunga Jesu Khrist vualzohna ahi. Marka bung 16-na ah hankhuk apat Jesu thou nawn ahi chih chiantakin kigelh hi. Bangziaka sihna apan Jesu a thoh nawn di poimoh ahi di? I khelhna tanga a sih leh hun lel lou maw chih bang ngaihtuahna om thei ahi. Genesis bung 3-na i sim leh, mi masa Adam leh Evi in Pathian tunga a khelh ziak un hamsiatin a om ua. Khalam leh salam a sihna in mihing khanggui a hon zui tou ngitnget ta mai hi. Tuni chiang dongin a neu a lian, a zawng a hau khentuam omlou in sihna in vai a hawm lailai hi. Himahleh Jesu Khrist misi laka kipana thohnawnna in mihingte lametna hon guan hi. Jesu Khrist misi laka kipan thou nawn ahihleh mihingte adingin leng sihna khin ah lametna om hi. Mihingte hinkhua i sih chianga bei di hi mailou in, Jesu Khrist gingta peuhmahte adingin sihna khin lamah lametna om a. Hiai lametna ahihleh si mahlehang Jesu Khrist banga ni khat tei sihna apat a kaihthou a om ding hi chi ahi. Huaiziakin Easter Sunday i zat toh tonin sihna tunga vualzoutu Jesu Khrist ah i lametna a thak a nga dingin i kichial hi. Easter message saulou a i gen Toupa'n i tan chiat adin hon vualzawl hen.